Exit poll Manipur da BJP gi seat Amatta Fanglaroi pawasi pandam pawse dagi lokhatsawane taraga nipan suba Lok Sabha mikhal asida Manipur gi seat ani laibagi manungda ruling party oideba BJP na seat Amatta phangba ngamloi India block na seat ama phanglaga atopa political party ama na seat ama phangani haina Manipur gi oina P mark na sathagiba exit poll da haire Election Commission of India na taraga nipan suba Lok Sabha mikhal gi matam chahi asigi March taraga tarukta Lauthokibaga loinana April taraga mapandagi hauraga laibak asigi oina tangkak tareta mikhal asi pangthokna bakhangan khe Manipur gi oina ahanba tangkak April taraga mapan amasung April kunga tarukta tangkak ani da pangthokhe Inner amasung outer Manipur Parliamentary Constituency da punna seat ani gi mikhal asi thengna khe Inner Manipur Parliamentary Constituency gi seat amagi damag BJP gi mirep TS Basanta Kumar INC gi mirep oina angomsa Bimol Akoizam RPI Athawale da Maheswar Thongnaujam Independent Mirepta Rajkumar Somarendro Elias Kaiko Moirangthem Totomsana amasung Haurungbam Saratna Mikhalda Lamba Thengnakhe Outer Manipur Parliamentary Constituency gi oina INC gi mirep Alfred Arthur Kangam Naga People's Front NPF gi mirep oina Kachui Timothy Jemik Independent mirep oina S Khojon amasung Elison Abonmaina Mikhal asida lamba tawnakhe Outer the BJP gi mirep thadokhide adumakpo party asina NPF mirepta sagutkani haina lauthokibane Inner Manipur Parliamentary Constituency gi oina bot thadabagi chang chada marfu 10 ama manga oikhi aduga Outer Manipur Parliamentary Constituency gi oina bot thadabagi chang chada hompugani pan 10 nipan ahum oikhibane kumja lisingani taraga mapan da pangthokiba taraga taret suba Lok Sabha mikhalda Inner Manipur Parliamentary Constituency da BJP gi mirep oikhiba Dr. RK Ranjan na apunba voter lak taret ka lising yangkhai ga mapan chahum ga sumna amagi manungda Bot masing lak aniga lising hompuga humdoi chatruka kuntraga ni thoi phangduna mahaki khwaidagi naknaba lamba oikhiba INC gi mirep ona vakisordagi bot masing lising taraga taret ka chatret ka yangkhai manga henduna mai pakhibane mikhal aduda inner gi oina bot thada bagi changcha da marfu 10 ama manga oikhibane kumja lising ani taraga mari da pangthokiba Lok Sabha mikhal dana inner da INC gi mirep Dr. Thoksom Mainiana bot lak aniga lising marfu draga ni thoi chamaga sumna ani phangbada CPI gi mirep Dr. M Narana bot masing lak amaga lising marfu draga taret chamri ga kunipan phangduna bot lising marfu draga mari chatruka humbudraga mari henduna Dr. Thoksom Maina na mai pakhe kumja lising ani mapan gi Lok Sabha mikhalda INC gi mirep Dr. Thoksom Maina na bot masing lak ani ga lising kuntra chanipan humbudraga taruk phangbada CPI gi mirep Dr. M Narana bot masing lak amaga lising marfu draga mapan chamapan taraga taruk khak phangduna bot lising kuntraga chamapan hompuda maithiba nangkhe outer gi oina kumja lising ani taraga mapan gi mikhalda NPF gi mirep Dr. Lorho S Fojena apunba voter lak nipan ga lising yangkhai ga nipan kunga mapan gi manungda bot masing lak ahum ga lising hompu humdoi chamnga ga kuntaret phangbada BJP gi mirep haulim sokhopau mate na bot masing lak ani ga lising marfu ga mapan satret ka nifu ga manga khak phangduna bot lising humbudra ga humdoi satret ka marfu ga nithoi da maithekhe Bot thada bagi changcha da hompuga nipan 10 nipan ahum oikhe kumja lising ani taraga marigi mikhalda INC gi mirep thangso vaite na bot lak ani ga lising marfu draga taruk chatret ko hompuga taruk phangduna mahaki khwaidagi naknaba lamba NPF ke soso lor hodagi bot masing lising taraga manga chatruka kuntraga taret henduna mai pakhe soso lor ho na bot masing lak ani ga lising marfu ga mathoi chamaga kuntra humdoi phangkhibane kumja lising ani mapan gi mikhalda INC gi mirep Thangso baite na bot lak ahum lising ni fuga mari chamnga ga taraga taret phangduna mahaki khwaidagi naknaba lamba People's Democratic Alliance PDA gi mirep mani charana maidagi bot masing lak amaga lising taraga mapan chatret ka marfu draga nipan henduna mai pakhe mani charana maina bot masing lak aniga lising kun mari chatret ka taraga mapan phangkhibane